Halo, selamat sore teman-teman. Sore ini saya mau merapihkan ikan-ikan ini yang udah dibersihkan. Aku masukkan ke dalam wadah seperti ini dan terus ditutup wadahnya sampai rapat ya, rapat-rapat biar ikannya awet. Tuh, gini. Jadi rapi. Nanti kalau mau dimasak tinggal kasih bumbu aja ya. Tuh, jadinya rapi nanti di kulkas, oke?